Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! 25 шықәса ҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵоижьҭеи. Уи еиҿкаан аибашьра ашьҭахь иуадаҩыз аамҭақәа рзы. 25 шықәса ирылагӡаны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалшаз, насгьы аханатә уи аиҿкаара ҵакыс иамаз, иахьатәи аамҭазы аусура шышьақәгылоу атәы уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳарзааҭгылоит ҳдырраҭараҿы. Убри инамаданы, ҳара ҳастудиахь иааҳаԥхьаз асасцәа уажәы ишәсырдыруеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аекологиа аинститут адиректор Роман Дбар. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аекономикеи азини ринститут адиректор Заур Шьалашьаа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт адиректор Лиосик Аиба. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Ишырҳәо еиԥш, нас, маҷӡак аҭоурыхгьы ҳазааҭгыларц сҭахуп. Ишысҳәаз еиԥш, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵан 25 шықәса раԥхьа, аибашьра ашьҭахь, 1997 шықәса рзы, жьҭаарамза 30 рзы. Ари амш, нас, ҳаҭҵаарадырра амш ҳәа, азгәаҭара ҳәа ишьақәыргылоуп уи аахыс. Ҳара иҳамоуп ара анҵамҭа хәыҷык азырхианы, академиа анеиҿыркаа, раԥхьатәи апрезидентс далхын Шьоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа. Убри игәалаиршәоит ари ахҭыс шыҟалаз, анҵамҭа хәыҷык ҳамоуп, уажәы ҳрежиссиор слыҳәоит иаҳлырбарц, ҳаицахәаԥшып. Иуадаҩыз аамҭан аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа. Аиааира анаҩсангьы ишьақәыргылатәхаз рацәахеит, иара убас иҟаҵатәын аҿыцлагалақәагьы. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ҵакыс иамаз ибзианы еиликаауан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара. 1997 шықәса рзы уи аус инапы ианҵан Шоҭа Арсҭаа, иара дагьалхын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи ахадас. Изакәи аинститут аҟны санааи, ҿыц зегь ҟаҵатәхеит, ауниверситет аныҟала ҿыц зегь ҟаҵатәхеит, академиа аҟны ҿыц зегь ҟаҵатәхеит. Хықәкыс иамаз убри акәын, ишахәҭоу еиԥш, ҭҵаарадыррала, абызшәагьы аҭҵааралагара, алитературагьы, афольклоргьы, зегь ажәакала аԥсуа ҭҵаара абри академиа ишақәнаго еиԥш, абас иҳаракны иҭҵаатәуп ҳәа убас ҳаԥхьа иқәыргыланоуп абри академиа ахҭарагьы шыҟалаз. Иҳәатәуп, академиаҿгьы аиҿкааратә усқәа инадыркны зегьы инапы ишыҵихыз Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа. Усҟан аинститутқәа зегьы еидкылатәын, иазхомызт академикцәа. Ишьақәыргылатәын аус зларуаз аплан, ишьақәырӷәӷәатәын аԥҟаԥҵа, атемақәа. Ажәакала, аамҭа маҷ иалагӡаны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аус хацыркын. Аԥсны ирацәаны аинститутқәа, аҭҵаарадырратә институтқәа ыҟан, Москватәи аинститутқәа рфилиалқәагьы уҳәа, афилиал адагьы абри аексперименталтә патологиа ҳәа иҟоу, убри как всесоюзный институт научно-исследовательский уи ыҟан, физико-технический ыҟан, гидрофизический ыҟан, аԥсуа ҭҵаара ыҟан, аԥсуа институт ыҟан, ақыҭанхамҩа иатәыз алабораториақәа, агьи уҳәа урҭгьы рацәаны иҟан, абарҭ зегьы еидҵатәын. Владислав Григори-иԥа указ ҟаиҵеит, абарҭ зегьы аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа зегьы еидҵаны академиа иаҭазааит ҳәа. Хәба-хәба шықәса апрезидент хәышықәса ҳәа далырхуан. 15 шықәса акыр нрыцны убра сахагылан президентс аус зуан. Нас мап скит, аԥшьбатәи алхра анықәгыла, уаҳа сылшом сара, уи уахьынаԥшуа иуздырӡом, даара ихьанҭоуп аусура, даара ихьанҭоуп. Абас иҟоуп еидаҳкылаз анҵамҭа хәыҷы. Нас аҭоурых шәгәалашәыршәарц сҭахуп, нас иацышәҵарц Зураб Џьота-иԥа, шәара шәышҟа сиасуеит анаҩстәи сызҵаара, шәгәы ишԥаанаго усҟантәи аамҭазы ҵакыс иамаз академиа аԥҵара? Уажәраанӡа дцәажәон Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа актәи, аԥхьатәи апрезидент Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа. Зынӡа ииашаны иҳәеит, аҿыц алагара даара имариам зҵаароуп, ихьанҭоу зҵаароуп. Ҳҳәынҭқарраҿы аибашьра, аибашьра ду уҳәар ҟалоит, ҳа ҳзыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан даара ихьанҭаз аибашьра ҳанаиааи, аха ҳиааит, аха еилаԥыххаан ишьҭан Аԥсны аинфраструктурақәа зегьы. Аҭҵаарадырратә хәышҭаарақәа, аинститутқәагьы убыс акәын ишыҟаз. Насгьы аинститутқәа ртәы хазуп, аҭҵаара ари даараӡа зыҳаҭыр баны изызнеитәу акоуп. Ус иаанырслан аинститут аиқәыршәара аҵарауаҩ иааӡара мариаӡам аҟынтәи, ҳара иҳақәҿиеит ҳәа сыԥхьаӡоит, Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылаз ауаҩы Владислав Арӡынба иара ихаҭа дахьҵарауаҩыз. Насгьы ҵарауаҩ дуун, убри аҟынтәи агәаӷьра ду ааирԥшит. Аибашьра анеилга ашьҭахь ҩымз инарықәны ауп иҵуаз, усԥҟа ҭижьит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаатәуп ҳәа. Хымԥада, хықәкыс иамаз аԥхьаӡа иргыланы, аҵарауаа рхаҭақәа ҳаинститутқәа рҿы аус зуаз реиқәырхара, аинститутқәа рыдагьы иара ус еиуеиԥшым центрқәа, еиуеиԥшым усҟан, иаҳҳәап, институт ҳасабала иҟамызгьы ыҟан, убри аамҭазы ҳәа иахьа иҟалахьоу. Зҳәаз еиԥш, изысҳәо абри аҭҵаарадырратә центрқәа реиқәырхара, раԥхьаӡа иргыланы аҭҵааҩцәа, аҵарауаа реиқәырхара. Насгьы ижәдыруеит, ари ҳаинститутқәа, аҭҵаарадырратә хәышҭаарақәа еиуеиԥшым СССР ахаан ирыҵанакуан аминистррақәа, ведомствақәа ҳәа изҿу, зҳәаз еиԥш, убас имаҷымкәа, иуимоу, иара Аԥсуа ҭҵааратә институтгьы ахаҭагьы Қырҭтәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуан. Уажәшьҭа аибашьра ашьҭахь СССР хыбгалахьан, хылаԥшраҭаратә хыбрада инхеит. Убарҭ азҵаарақәа зегьы еидкыланы иаӡбарц азыҳәа абас еиԥш иҟаз агәаӷьра ааирԥшит Владислав Арӡынба. Аха Владислав Арӡынба ихала академиа усԥҟала иузаԥҵаӡом аҟынтәи аҵарауаа. Иара Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иоума, Гиви Григор-иԥа Аиба иоума, убасҟан иҟаз аҵарауаа, иахьагьы иҳадгылоу ыҟоуп, хымԥада, уантәи, уи аахыс Баграт Шьынқәба инаиркны, ажәакала, аҵарауаа дуқәа абра дтәоуп, Сергеи Михаил-иԥа иоума, абарҭ еилаҵаны рымчқәа абас, насгьы рколлегацәа, Москва, Петербург, Нхыҵ Кавказ, са исгәалашәоит, усҟан иаҳа сқәыԥшын, хымԥада, абарҭ еиԥш аӡбамҭақәа анрыдыркылоз. Сара сахьахәаԥшуа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҿкаара, абар шьҭа 25 шықәса ҳхыҵит, ари ҳҳәынҭқарраҿы ус абри символк аҳасабала иҟаҵоу акәӡам. Ари хымԥада аҳәынҭқарра адыррақәа рганахьала, иҿыцу адыррақәа аҳәынҭқарраҿы иҟамлар, аҳәынҭқарра зыҿиаӡом аганқәа зегь рҿы. Убри аганахьала ҳҳәынҭқарра абас, ишԥасҳәари, даараӡа шьаҭаны иҟоуп иахьа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, уи иаҵанакуа аинститутқәеи. Сергеи Михаил-иԥа, шәара ишԥашәгәалашәо урҭ амшқәа? Сара даараӡа ибзианы исгәалашәоит, избанда абри академиа наҟ нышьақәдыргылоз убысҟан Владислав Григорьевич убыс иаԥиҵеит, убра иалахәыз абри акомиссиа иҟаҵаны иҟан, абри еиҿызкааша. Абарҭ зегьы аӡәаӡәала днеины дразҵаауан, зегьы еидкыланы акәым, аӡәаӡәала ргәы иаанаго абарҭ зегьы дразҵаауан. Са дансазҵаа убыс сҳәеит, сгәы иҭаз иасҳәеит ииашаны, Владислав Григорьевич, ушьҭан ҳатәарымбо ҳҟалар аасҭа, сҳәеит. Уиаҟара академикцәа ҳамаӡам, уиаҟара аҵарауаа ӷәӷәаны иҳамаӡам. Иҳамаз зегьы атәым милаҭқәа ракәын, урҭ ықәҵны ицеит. Ушьҭан ҳаԥхамшьааит, абри шԥаҟалари, абри ҳахәаԥшып, сҳәан. Сергеи иҳәеит: «Надо начинать сначала», иҳәеит. Когда все начинают сначала, всегда очень сложно и трудно. Мы должны преодолеть, у нас другого варианта нет, иҳәеит. Агәра сиргеит. Иара академиа аҟаҵашьа проблема ыҟаӡамызт. Избанда аҳәынҭқаррақәа иҳамаз зегьы академикқәа рыман, убырҭ аԥышәарақәа рыман, убырҭ рыла ҳара инаҳагӡон, аха аинститут аҟны аус зуаз аҵарауаа рацәахеит, абарҭ зегьы еидкылар акәын, абарҭ зегьы убар акәын, абарҭ зегьы шьақәыргылатәын. Иара атематика академиагь шьақәыргылатәын. Абраҵәҟьа даараӡа аџьабаа рбеит ҳаиҳабацәа аԥхьаӡа ихагылаз академиа аҟны. Араҟа иазгәашәҭеит, егьа иуадаҩзаргьы, егьа имариамзаргьы, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаан. Аус шьақәыргылан, Нас еилкаауп, нас аԥхьаҟатәи аҿиашьа, аусура ацашьа атәқәа. Аханатә, нас, иҟан, еиҭашьақәыргылан аинститутқәа иҳамақәаз. Аха иҟоуп иҿыцны еиҿкааз аинститутқәагьы, урҭ нас зынӡа иқәыԥшқоуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Уажәы дасу нас издыруеит, шәара ишәыҵанакуа аҟәшақәа, нас ишәыҵанакуа аинститутқәа, убырҭ русура ҳалацәажәар сҭахуп аҟынтәи, аиҳараӡакгьы нас аҭҵаарадырратә усура аганахьала шәалагозар акәхап, анаҩс иҵегьы иахьатәи аамҭазы аинститутқәа рҿы имҩаԥысуа аусуратәы. Абра ишышәҳәаз еиԥш, ари аибашьра ду анҳаага, Аԥсны убас иҟалеит, еидумкыларада ԥсыхәа амамкәа. Убриаҟара Аԥсны ирацәан абарҭ ареспубликақәа, асоветски власть аҟны иҟаз рыцыԥхьаӡа ари ҳаԥсадгьыл даара иԥшӡоуп, нас ари ҳаклиматгьы шыҟоу жәдыруеит, субтропикла аганала усҟан иара ҳаԥсадгьыл акәын иҟаз. Араҟа Қарҭынтә опорный пункт или опытный станциа ҳәа шырҳәоз еиԥш, егьи Москвантә, Санкт-Петербургантә, сара уажә изхысҳәаауа анхара аганала. Убас аа-станциак ыҟан. Ааба, Аԥсны. Рызегьы рхырхарҭақәа хаз-хазын, аха убасҟан иҟан атематика ҳаизлацәажәо, дара аинститутқәа умак еибазымдыркәа, аха иҟарҵоз акны, уаҩы зегьы ыҟан усҟантәи аамҭазы. Абри аинститут иахьа иҳамоу ааглыхратә институт ари машәыршәа иҟамлеит. 1894 шықәса раан усҟантәи аурыс Николаи Ахԥатәи убри аҩыза ақәҵа ҟаиҵеит, Шәачагьы, Аԥсынгьы аопытни станциақәа, насгьы инырхуа ахәгьы ақәҵаны абри аҩыза артын. Убри инаркны Аԥсны иаауа иалагеит еиҿкааны абри аҭҵаарадыррақәа асубтропикатә аганала. Убри инаркны, ари машәыршәа иацы-иацҩацы иҟалаз акәӡам. Шьҭа уажәы ас улахәаԥшуазар, 130 шықәса ахыҵуеит ҳаԥыхьаҟа, 24 шықәса рзыҳәа. 130 шықәса абри инаркны иахьа уажәраанӡа, нас еиқәырханы аагашьа имоур ҟаларын академиа ҳамамзар. Ари академиа убас иҟоуп ахәышҭаара ду, ҳазегь ҳаидызкыло. Нас усҟантәи аамҭа азыҳәа убас иҟан, уажәы иарбан станциазаалак иҟазаалак, уи дара ишырҭаху, умак Аԥсны иамыхәозаргьы, дара ирыхәоз ҟарҵар еиҳагьы еиӷьын. Инацгангьы иааргоз ауаа рацәан усҟантәи аамҭа. Аха ари зегьы Аԥсны, ари ҳСоветски Соиуз ду ианеилаҳа, ара ҳамацара ҳанха, убасҟан еидаҳкылаз ауаа 12-ҩык ракәын иҟаз. Абарҭ инхаз. Усҟан аҵара ашҟагьы умак анеира имариамызт, ихагылаз хазын. Уи уажәы аполитика салар сҭахым, избан акәзар, агьырахь ус жәула ишәҭоу ҟашәҵала, аха абри ааглыхра хәыҷык иаҳа умак уахь анеира иҟан убри аҩыза аамҭа аспирантура сҭалон Ленинград, апрофессор абас дсазҵааит: дад, Қарҭ шәааигәара иҟоуп, уахын абранӡа узааи, аспирантура уҭаларыз ҳәа данҵаа, Вавилов ишкола, Вавилов салгар сҭахуп, сҳәеит. Ус уаҳа исҳәоз ансмоу, абри зегьы зхысҳәаауа, иахьа уажә ҳаинститут угозар, 100-ки бжаки рҟынӡа ауаа аус руеит, 70-ҩык аҵарауаа ыҟоуп, адахәҭарцәа ыҟоуп, акандидатцәа ыҟоуп, аспирантцәа ыҟоуп. Абри зегь ҟалашьа амамызт академиа ҳамамзар. Иацышәҵарц шәылшоит. Сара аинститут атәы алацәажәара аԥхьа абра изхцәажәаз сеиҳабацәа иацҵарц исҭаху убриоуп, абри анеиҿыркаауаз, Аԥсны академиа ҳанеиҿыркаауаз, усҟан сара Жәлар Реизара аҟны депутат саан, абри абиуџьет акомитет сеиҳабын, аҳәынҭқарра ахада Владислав Арӡынба ианықәиргылоз, убысҟангьы иахьагьы имариаӡам, абри абиуџьет аганахьала иршәугьы уи ҳалацәажәозар акәхап, нас, убысҟангьы иқәгылан, иахьа ираҳҭо зынӡа имаҷӡоуп, капеиқәак роуп иҟоу, аха абра Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ирҭиуа, иаԥхьо алекциақәа, абригьы еидырбало, убрагь капеикқәак роуа, абрагь капеикқәак роуа ҳзыҟаҵар, убысҟан ԥхьаҟа ҳашцо агәра згоит ҳәа иқәиргылаз азҵаара усҟан адепутатцәа зегьы иадгылеит, иаларҵеит абиуџьет ишьақәырӷәӷәаны иҟаз уаанӡа хаз-хаз хәҭаны. Гина, изысҳәо убриоуп, убысҟангьы ҽа зҵааракгьы иқәиргылон, уажә сиасуеит арахьтәи ҳаинститут иаҳа иқәыԥшу ҳәа ишәҳәоит, иашангьы ирҳәоит, уи абыржәы 5 шықәса, 6 шықәса роуп иҵуа. Еиҿыркааижьҭеи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа апрезидиум ақәҵарала, убысҟангьы убри азҵаара ықәиргылан. Избанда, абыржәы иҳамоуп ҳара Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аҟны убра ҟәшас иҟан, аекономика ҟәша ҳәа иҟан, аԥхьаӡатәи ашәҟәы ахьрыдыркылаз адокумент ҳасабла абри иахьӡын Аԥсны абас хатә ҳәынҭқарраны ахала ахьыныҟәнаго аекономика аганахьала. Насгьы статиала рымҳәо, зегьы-зегьы ԥхьа иҩны ианын, абас еиԥш Қырҭтәылеи иареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрала ишыҟаҵатәу ҳәа. Нас аминистрцәа реилазаара ирыдыркылеит, убри иахьиз абри аԥсуа институт аҟны акәын. Ҳара ауниверситет аҟны аус зуан усҟан, уа ҳаргьы ҳалахәын, ҩыџьа ахҩык ҳакәын иҟаз уахь. Егьырҭ зегьы иаҳарак зегь ҟазҵаз убра аус зуаз ракәын. Ҳколлектив ҳәа 19-ҩык ҳаҟоуп, ҳахьӡала. Ну, анаука аус адызулаз 19-ҩык ҳаҟоуп уа. Ааҩык адокторцәа зыхьчахьоу ыҟоуп, Урыстәылатәиқәа хҩык ҳамоуп. Егьи уахь аԥара анмоуа дара штат иалахәымкәа, аха иҳацнарыгӡоит анаукатә усумҭақәа. Абарҭ зегь рыхьӡала ҭабуп сҳәоит, избанда ари аԥхьаӡа ашьаҿақәа аныҟауҵо, ишырҳәаз еиԥш, даара ицәгьоу усуп аиқәыршәара. Егьигьы ақьаадгьы анҳамам ыҟоуп, егьигьы, аха иҳацхрааит зегьы итәақәоу аинститут ауалафахәы ашәара инаркны, рхы иагырханы, аԥхьатәи ашықәсқәа рзыҳәан уи даара акрызҵазкуа усуп. Ну, иахьа ишҳалшо ала, иҳалшо хәыҷала аусура ҳаҿуп. Аҳәаанырцәтәи аинститутқәеи ҳареи, анаукатә ҭҵааратә институтқәеи ҳареи аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьоуп. Алабораториақәа ахьӡуп алабораториа, уи ажәа дууп са сзыҳәан макьана аҳәара, аха апрезидиум, абра Аԥсны аҭҵаарадырратә апрезидиум ишаӡбаз ала, аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети ҳареи, иаҳаракгьы уажәы ҳара ҳҿарацәа, аспирантцәа роума, ҳа ҳхаҭагьы убра ҳцаны, иаҳа ҳхы иаҳархәоит рлабораториақәа, нас наҟ-наҟ мышкызны ҳаргьы убыс ҳарҿыԥшны ак ҳзыҟаҵозар ҳәа. Уи акы, аҩбатәи егьи Нхыҵ Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуа анаукатә практикатә конференциақәа ҳара еиҿаҳкаауа маҷымкәа иҟоуп, иаҳзаауа рацәаҩны иҟоуп. Анцәа имчала ацхыраара ҳарҭан академиа аҟны, ижәбома, аспирантцәа ирыдкылара иалагеит, уажәшьҭа 5-6 шықәса ҵуеит, уа ирзыршәақәогьы ыҟоуп, уи шәахцәажәозар акәхап нас. Убри алагьы хҩык-ԥшьҩык изыхьчахьоу ыҟоуп адиссертациақәа, уажәы ԥшьҩык иҭаҵара иаҿуп ҳара ҳҟны аус зуа, рнапхгара рыҭоит убырҭ. 25 лет — это серьёзное время, и это время, требующее анализа нашего состояния сегодняшнего, перспектив нашего развития. И если говорить о прошлом, научные учреждения Абхазии и научный потенциал советского времени был так велик, что с ним не могли даже сравниться некоторые европейские страны. Но при этом у нас была очень серьёзная проблема. Этот огромный научный потенциал фактически проходил мимо Абхазии. То есть его результаты, по сути дела, не были используемы в нашей стране, и для нашего народа это были достижения великого Советского Союза, который использовал эти результаты. А в Абхазию всегда приходили готовые результаты в виде директив, которые исполнялись. Эта проблема является в определённом смысле нашим родовым пятном до сегодняшнего дня. После тяжёлого послевоенного времени, когда удалось сохранить части коллективов, научное сообщество, к сегодняшнему дню в значительной степени многие вещи восстановлены, но, конечно же, этот гигантский потенциал, он недостижим по известным причинам, потому что у всего есть экономика и политика, но то, что мы сегодня имеем, оно также в значительной степени не в полной мере востребовано в нашем обществе. И это является серьёзным вопросом для того, чтобы проанализировать это состояние и максимально использовать эффективность научного сообщества для развития нашего общества. Здесь следует сказать, что в первую очередь, по всей видимости, в ближайшей перспективе Академии наук, нашим институтам нужно обратить особое внимание на нормативную и законодательную основу, которая регулирует научную деятельность. И как научные достижения становятся достоянием народного хозяйства и обеспечивают перспективу и прогресс в развитии нашего общества. Казалось бы, это очень простое для понимания явление, когда всем известно, наука — это прогресс, но когда возникает вопрос, как работает этот механизм в конкретных условиях, тогда у нас возникают проблемы, и это то, что на сегодняшний день мы должны обратить особое внимание. То есть любые действия, связанные с развитием народно-хозяйственного комплекса, должны опираться на экспертную, на научную основу. И это должно быть заказом народного хозяйства, научно-исследовательским институтам, и, соответственно, под этим должна быть экономика, для того, чтобы научно-исследовательские учреждения могли развиваться, выдавая эту продукцию. То есть сегодня это то время, когда нам нужно серьёзно задуматься о наших перспективах, о нормативной, законодательной, экономической базе развития научных исследований как носителя и нового знания, и обеспечения прогресса в нашем обществе. Это вот такое время, когда немножко мы останавливаемся, задумываемся, потому что в повседневной жизни есть масса текущих проблем, которые не дают возможности это сделать. И когда мы говорим праздник, юбилей, это то время, когда мы задумываемся об этих вещах в первую очередь. Академиа ашьақәгылара, аиҿкаара, аусура, иаҳҳәар ҟалоит, иахьатәи аамҭазы иацҵоуп ҳәа. Убри атәахьы ҳаиасуа, 25 шықәса ирылагӡаны иалшеи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа? Зураб Ҷыда-иԥа. Аиубилеи ҵакыс ҳәа сара сахьахәаԥшуа иасҭо, ҳабаҟаз, ҳабанӡаахьоу, иҳамоу еилҵшәас, иҟаҳҵо еилкаас, нас аԥхьаҟатәи ҳамшқәа, аҭҵаарадырра аусураҿы амшқәа убарҭ шԥашьақәҳаргыло. Ас унадцыланы иузымӡбо зҵаарақәоуп арҭ. Иааркьаҿны иуҳәозар, ҳахьыҟаз, ҳахьынтәалагаз, нас ҳахьааихьоу 25 шықәса рышьҭахь ҳәа абас игәоуҭозар, ибзиан ҳаздыруа анаԥшҩы игәеиҭозар, аԥсуаа ирҳәоит абри хәыки шьхаки ҳәа ҳабжьоуп. Ҳара ҽаԥарак ҳаԥахьеит, хымԥада. Уи аганахьала, ҳаинститутқәа, академиа иаҵанакуа аинститутқәа зынӡаск абиуџьет аҟынтәи ԥара змауаз ыҟан имаҷымкәа, урҭ маҷк роуа иҟаҳҵеит. Уигьы лыҵшәоуп. Нас уажәраанӡа ирҳәон ара ҳколлегацәа абри анормативтә документқәа убарҭ рышьақәыргылара аустав ҿыц уҳәару, ҽакы-ҽакы, акыр ҳааскьахьеит. Аха иахьа ауаҩы дхәыцыр, ари ҳара Урыстәыла, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аколлегацәа ҳамоуп, аинститутқәеи ҳареи, академиақәа ҳаицәажәоит, аус еицаауеит, еиуеиԥшым апроектқәа ҳамоуп, убарҭ зегьы еидкыланы уанрыхәаԥшлак, иахьа аҭҵаарадырра, иахьатәи аамҭазы ҳәа аҩаӡара ҳаракуп. Иахьа даара атехнологиа ҿыцқәа аҭахуп. Иацы аус злоуаз азнеишьақәа иахьа аус рымуа аҟынӡа инеихьеит. Убри аҟынтәи аҭҵаарадырра Аԥсны даара аҽырҿыцра аҭахны иҟоуп, аҽырҿыцра. Аха сара сгәы азҭоуп, избан акәзар, аҽырҿыцра ҳалшоит ҳара хымԥада, иҳалшоит хымԥада. Избанда, апотенциал бзиа ҳамоуп. Ҳаинститутқәа рҿы аҿар аҵагылеит аҭҵаарадырра. Аҭҵаарадырра зегь ирылшаӡом, хымԥада. Убри аганахьала, иаҳҳәап, аспирантурала, ҳара ҳхатәы аспирантура ҳамоуп, нас, академиаҿы, ҳинститутқәа рҿы. Изысҳәо, абри аҿар рааӡара акыр џьабаа адаҳбалоит, хымԥада. Иара усгьы уажә иаҳҳәап, абри ҟаҳҵахьеит, абри ҟаҳҵахьеит ҳәа еиқәыԥхьаӡо сҿынасхар, исҳәаша даараӡа ирацәаны иҟоуп. Ари дырраҭаракгьы азхаӡом. Аха иахьа нас абри ҳаихьӡарақәа ртәоуп нас еиҳарак иаҳҳәо, аха уеизгьы ҳаихьӡарақәа ирыцҳамҵар, уа инхо, уи иҭоурыххоит, уи бзиоуп, хымԥада, аха ҳаихьӡарақәа рыцҵароуп ҳара иаҳхәыцуа, аинститутқәа рҿы ҳҵарауаа, еиҭахгьы исҳәо, аҵарауаа иҳамоу иахьа ҳара ҳаиҳа акыр еиҳау ареспубликақәа рҿы рыҩаӡара аҟынӡа уимоу иахыҳәҳәо иҳамоуп ҳара аҵарауаа. Даара алшара змоу, аҵарауаҩ аартра ҿыцқәа ҟазҵарц зылшо, аҵарауаҩ ҿыц зааӡарц зылшо. Ажәакала, абри абарҭ ҳазҵаарақәа рҿы аҳәынҭқарра анапхгареи, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи, убарҭ апрагматикатә еизыҟазаашьақәа роуроуп, хымԥада. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарра аҟынтәи абас еиԥш аҭҵаарақәа мҩаԥгатәуп, уи азыҳәан абасҟаара иаҭахуп афинансқәа, убри аҩыза алҵшәа ҳҭахуп, ианаамҭоу убри алҵшәагьы 10 шықәса рышьҭахь акәымкәа, шықәсык ашьҭахь, ҳҳәап, 2 шықәса рышьҭахь, дасу дара раамҭа рымами, абри аҩыза азнеишьа абас еиԥш аиҿцәажәарахьы ҳкылсуеит ҳәа сыҟоуп сара. Ҳара даараӡа ахылаԥшра ҳҭоит хазы, ҳамчқәа азкуп абри Аԥсны анҭыҵтәи аҵарауааи ҳареи, еиҳараӡак нас Урыстәыла аҭҵаарадырратә потенциал даараӡа акыр ыҟоуп. Иаҳҳәап, иара аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аума, егьырҭ аинститутқәа рҿы, ацентрқәа рҿы, убарҭи ҳареи ҳаимадарақәа еиҳа-еиҳа рӷәӷәара ҳаҿуп ҳара. Насгьы даараӡа абри Аԥсны уажәраанӡа ирҳәон ҳколлегацәа, абри еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә центрқәа ус баша иҟалаӡомызт, избанзар ара ҳаклимат, иара ҳаԥсабаратә лшарақәа ишыҟоу ала, иҿыцны даҽа етапк аҿы ҳхы иаҳархәароуп ҳара, хымԥада. Уи ҳҳәынҭқарра анапхгарагь ҳацҿакны, иҳақәшәаны, ҳара аҭҵаарадырра анапхгара азҭо, убри ҳацныҟәароуп. Ажәакала, араҟа даараӡа ахырхарҭақәа аус ахьутәу рацәаны иҳамоуп, ирацәаны иҳамоуп. Иҟоуп ҳамчқәа ахьымхо, хымԥада. Уи аҟынтәи ҳара ҳколлегацәагьы ҳадгыланы абас ҳазнеиуеит. Абас иаахҵәаны исҳәозар, 25 шықәса рыла Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, уи аинститутқәа ирылшаз аҳәынҭқарраҿы иубарҭан иҟоуп. Иацышәҵои, Сергеи Михаил-иԥа, лҵшәақәас ижәбои 25 шықәса ирылагӡа? Ҳусқәа зеиԥшра шаҟа ихьанҭаз ала, убри аамҭа иҭаргыланы зегьы, зегьы, зегьы анаҳагӡеит ҳҳәар ииашахом. Насгьы академиа, иара академиа азыҳәан акәымкәан, академиа аҭҵаара аганахьала иҟанаҵо аҳәынҭқарра иахәо иҟазароуп. Сара абра саангылар сҭахуп, Зураб Џьота-иԥа иҳәон аҿарацәа рааӡара. Абри иахьагьы проблеманы иҳамоуп даараӡа. Иахьа, уаанӡа ҳекономика шыҟаз усгьы жәдыруеит, хәыҷык ирацәан, аха иахьа хәыҷык анцәа иџьшьаны, иаҳа азҳара ҳауан, аҳәынҭқарра аҟынтәигьы ацхыраара ҳарҭо иалагеит, ҳаспирантцәагьы РЛУФО иацырҵеит, даҽа ганахьалагьы иҳацхраауа иалагеит иаҳа. Анаҩсан сара исҳәо сҭаху убриоуп, академиеи ауниверситети шеиҿкаау. Ҳара ауниверситетқәа рҟынтәи абарҭ аинститутқәа, академиа аинститутқәа иҟоу, убырҭ убра абазатә кафедрақәа рымоуп. Убри ирааӡоит аҿарацәа. Наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟа ҳара ҳазыԥсахша. Аха убрагьы даараӡа аџьабаақәа ӷәӷәаны иацуп. Анцәа иџьшьаны Алеко Алексеи-иԥа ибзоураны абарҭ акафедрақәа, абазоватә кафедрақәа иҟоу аус руеит убра ибзиан. Са ҷыдала исҳәозар, убра ҳамоуп акафедра аботаникеи, абри абнанхаратәи атәы, абраҵәҟьа иҭҳажьхьеит 35 ҩуак. Уаҳа анысҭахым, Аушьҭымҭацәа роуп. Аушьҭымҭацәа. Аха гәаҟрас иҟалаз убриоуп, ари ҳаԥхьаҟа иҟаз усын. Абарҭ зегьы дара русурҭа, дара шьҭа рспециальность ала аусурахь изымнеит. Еиқәшаҳаҭрақәа ҟаҵаны иҳамоуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳпрофиль ала аус зуа аинститутқәа рҟны, аҵарауаа дуқәа рҟны. Абарҭ зегьы ҳамчқәа еилаҵаны ҳаицхырааны, наҟ иҵегь иаҳзацҵозар ҳусура ҳәа абри ҳаҿуп. Уи азҵаарагьы аҭак ҟашәҵар ҟалоит, аха нас аинститутқәа рахьгьы маҷӡак шәазааҭгыларц сҭахуп. Убраҟа аҩныҵҟа имҩаԥысуа аусуратәы ҳаамҭазы иаҳа иалкааны шәызлацәажәарц ишәҭахи, иаҳҳәап, аартра ҿыцк ыҟоума, мамзаргьы џьара ихҭыск иаҳзымдыруа аинститутқәа рҿы имҩаԥысуа, убригьы шәалацәажәар сҭахын. 25 шықәса иагьмаҷым, иагьырацәам. Ҳшалагаз унахәаԥшны ҳахьнеихьоу убар, избар зҭаху ибаратәы иҟоуп. Зны-зынла нҭыҵ иаҳа инарбарҭоу ыҟоуп аҩнуҵҟа аҵкьыс. Убри аҩызагь ыҟоуп. Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, акурорт. Акурорт уи ихадоу, иахьа аекономикаҿы аус зуа. Абри акурорти ааглыхреи арҭ еидыхшьа амаӡам. Аха абри ааглыхра анаука ацымкәа, уигьы ҿиара амаӡам, абарҭ еишьҭоуп. Уажә ҳа ҳҿы иуҳәозар, ҳаинститут аҿы иаагозар, абри ишәгәалашәоит, социально-экономическое развитие аграрии Абхазии ҳәа усҟан ишәгәалашәоит, 91 шықәса инаркны 14 шықәса рҟынӡа ҳаиҳабыра ҳаинститут иадырҵеит абри апрограмма анагӡара. Ари машәыршәа иҟамлаӡеит. Аҵарауаа убасҟан абас ҳара шаҟа аҳәынҭқарра ҳахәар ҳалшои, абри ҳдырдырт. Убасҟан иҟаҵан убри аҩыза апрограмма зегьы уамашәа ирбо. Убриаҟара еиҿкаан. Зегьы аус злаз ақыҭаҟны ауаа анхара азыҳәа, иқәымҵара азыҳәа, убри аҩыза апрограмма еиҿкааны иҟан. Нас уи аԥсҭазаара абас иҟоуп, иахьа иҟоу уаҵәы иҟалом. Аҵыхәтәанӡа иҳазнамгт, иааԥҵәаны иуҳәозар. Уажә иахьатәиала уҳәозар, ҳаинститут аҿы, ишыжәдыруа еиԥш, иҟоуп абри аҩыза ахәырма даара Аԥсны ҳаҭыр зқәу ҳәа иҟоуп, аха абыржә сортк ҳамоуп, ҳара Испаниантәи иҳаут, абриллиант ԥшра змоу ахәырма. Уи уамашәа убаратәы ауп, аиаша шәасҳәап. Уи ҟалап, шьҭа ицәыраагоит, ҳарҭ абыржәы аиубилеи анҳаулак авыставка ҟаҳҵоит, убри авыставкаҿгьы ауаа идҳарбаратәы иҟалоит. Нас иҳамоуп иахьа аԥсуа киуиқәа хә-сортк. Аԥсуа хьыӡқәа змоу, Аԥсны зыхьӡу, Аиааира зыхьӡу, Уаҭҳара зыхьӡу, абас хә-сортк ҳамоуп, адунеи аҿы иахьа уамашәа ирбоит, шәоужь, аха 30 шықәса аҵарауаа абри иаҿын. Абри зхысҳәаауа, иахьа аҳәынҭқарреи ҳареи абри ҳҭахуп ҳәа иахәҭоу аҟәрышь ацҵаны иҟалар, абри ҳаӡгәаратәы збоит сара сахьахәаԥшуа. Иҵегьы, иҵегьы хәыҷык ҳаизааигәахароуп. Абри иҟаҳҵо ақьаад амацара ианымхаратәы ауаа ирыхәо иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иубаратәы ауп абри. Ҩажәак иацҵарц исҭаху убриоуп, абри ирҳәаз зегь сақәшаҳаҭуп. Ҳара иҳамоуп азакәан анаука амҩа иқәызҵо. Аҳәынҭқарреи анаука, анаус зуа ахеилакқәеи, абарҭ реизааигәара иатәу, убригьы закәанла иҟоуп. Убри аҟны иагын, абас проектла иҟаҵатәын. Убригьы ҳара аиҳабыра иҳадырҵаны инаҳагӡахьеит, ишыздыруа ала, аҳәынҭқарра ахада иҟны иҟоуп иахьа, уа еиҿкааны иҟоуп хазы игоу абас комиссиа, асовет ҳәа ахьӡуп убраҵәҟьа, саргьы салахәуп, 20-ҩык иреиҳаны иҟоуп уа, еиуеиԥшым анаплакқәа рҟынтәи, абизнес иаҿу роума, аҳәынҭқарраҿы иҟоу роума, зегьы, убрагьы зҵааран иқәгылоуп абри. абас Аԥсны ԥхьаҟа ицарц азыҳәан, аԥхьатәи иаҳа аус здулатәу аусқәа ҳәа. Убысҟан абра Лиосик Ианкәа-иԥа ииҳәаз аҟынтә сақәшаҳаҭуп, избанда убрагьы ҳара ҳгәаанагарақәа иқәҳаргылахьеит, уи еицҿакны иҳадаҳкылоит, нас аҳәынҭқарра ахада инапы аҵаҩуеит, абри анагӡаратә мчқәа инарыгӡо ҳәа аҭыԥантәи ареспубликақәа рҟынтәи убри ԥхьаҟа ицап ҳәа сгәы иаанагоит, избанда убрагьы иаҳарбоит, абри ақыҭақәа еиқәырхара азыҳәан, еизааигәоу ақыҭақәа рҟны ари алтә сектор ҳәа ишиҳәаз еиԥш аԥхьан, ақыҭанхамҩа иаҳа иадҳәало убра аалыҵала иҭужьуа, убырҭқәа реиҿкаара, араионқәа рызегьы рҟны ҳәа аԥхьа иргылан, аха иаҳаракгьы ҳара уажәы еиҵаханы иҟоу ҳҳәоит абрахь амрагыларатәи аганқәа рахь азыҳәан, Очамчыра араион, Тҟәарчал араион, Галтәи араион, убригьы аҳәынҭқаррагьы ахаҵгылоит абыржәы ҳәа сгәы иаанагоит, избанда жәлар реизара ҿыц иалахаз адепутатцәа иаҳзаарышьҭит аинститут ахьы, шәҳацхраа, шәҳадгыл аҩраҟын ҳәа, абас еиԥш иҟоу аԥшәахтәқәа рзыҳәан рхы рақәиҭтәра ианеиҿыркаауа инаркны ҩышықәса. Ҩышықәса агьырмшәо. Убри иршәозар, ауалафахәык роур, убри аҟынтәи иршәуа уажәы процентк ршәоит, егьырҭ рҟынтәи рхы иақәиҭтәуп зегьы, акгьы аҳәынҭқаррахь ирмышьҭуа. Уигь проект бзиоуп, уа аҳәынҭқарра ахадагьы ажәлар реизарахь ааԥхьара аныҟаиҵоз, уа иирбахьан, адепутатцәагьы ишызбо ала, уигьы иадгылеит абри ҿыц иалаҳхыз. Убригьы сгәы иахәоит даараӡа, аҵарауаа шәҳадгыл, шәхацхраа ҳәа иахьҳадыргалаз. Аҩбатәи аҳәынҭқарра ахада иҟынгьы иҵегь апроектқәа ыҟоуп ҳара ҳхатәы инаҳгаз аҟынгьы. Иара убри уажә ҳажәлар зегьы-зегьы ираҳауеит, абри иацшьаны исҳәар сҭахуп, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ҳара аибашьра ашьҭахь ҳаниасуаз амҩа ҿыц ахь, ҳара Урыстәыла иҟаз зегь ҳахәаԥшны убрантәи ҳадаҳкылеит. Уаҵәҟьа иҟаз аамҭа, убысҟантәи 80-тәи ашықәсқәа иӡыз аамҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп иахьа. Абри акәша-мыкәша Урыстәыла иҟоу мацара акәымкәа, ҳакәша-мыкәша иҟоу зегьы-зегьы игәаҭан, убрагьы амҩа ҿыцқәа алхра иалагахьеит. Ҳаргьы уа ҳрыҵахеит сызҳәаӡом, избанда ажәытә убысҟан инаркны иахьагьы аҳәынҭқарратә усқәа аҵара дхьҳарҵозоума, астудентцәа рҟноума, егьи аҳәынҭқарра аҟноума, зехьынџьара убри ҳақәныҟәон. Уажәгьы ирыдаҳгалақәо руакы ҳәа иҟоуп, абри аџьармыкьатә либералтә идеологиа иҳамоу аҟынтәи аҳәынҭқарратә идеологиахь аиасра ҳәа. Убри ҟауҵарц азыҳәангьы уа иԥсахтәу маҷӡам. Убри аҟын аҳәынҭқарра аԥхьа иргылан амчрақәа аԥхьа иргыланы убырҭ ԥхьагылаҩыс иҟаз роуп иахьа. Убырҭ роуп иҳадызҵаша, аԥхьан ишышәҳәоз еиԥш шәықәшаҳаҭуп зегьы, аҵарауаа ҳара аҭҵаара азыҳәан ҳамч еилаҵаны ҳхала иҳалшо маҷӡам, аха иҳалымшо аҩызцәа ҳамоуп абзиаӡақәа, Урыстәылатәи еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа, анаукатә центрқәа, ҵаҟа аладатәи абарҭ акраиқәа иҟоу Нхыҵ Кавказ зегьы-зегьы иаауеит, ицоит, уи зегьы ижәдыруа усуп. Абарҭ зегьы-зегьы иҳарҳәоит, ҳшәыдгылоит ҳәа, аҳәынҭқарреи аҵарауаагь ҳамч еилаҳҵар, ҳажәлар русқәа иҵегь-иҵегьы ирманшәалан иҳаӡбо ҳалагоит. Аинститут аекологиа сынтәа 10 шықәса хыҵт. 10 шықәса, нас, қәыԥшуп ҳәа иуԥхьаӡар ҟалоит, аха алабораториа ҿыцқәа ҳартит, алабораториақәа иаҳҳәап, иҿыцны ицәырҵуа ахәаҷақәа ҭызҵаауа, инвазиақәа ҟазҵо, ишыжәдыруа еиԥш, апроблема дуқәа арҭ ашықәсқәа ицәырҵыз зегьы ирдыруеит, апальма акәзаат, ашыц акәзаат, ахьа ҵлақәа рзыҳәан акәзаат. Насгьы алабораториа ҿыцны иҳартит абиоиндикациеи акәыкәбаақәа рҭҵаара. Ҿыцны алабораториа аартуп речные береговые процессы. Иаҳараӡак ари апроблема зцәырызго аҳауа аԥсахра. Нас зегьы ирдыруеит, аҳауа аҽаԥсахуеит, ақәа илеиу иаҳа ирацәаны илеиуеит, зқьибжаки миллиметр шықәсык илеиузар, сынтәеи ҵыԥхи 3000 инреиҳаны иҟалахьеит. Уи иаанаго акоуп, убри зегьы адаптациак азутәуп, иҭуҵаароуп, насгьы аӡқәа хыҵуеит, зегьы ирдыруеит аҭагылазаашьақәа зеиԥшраз, зегьы убырҭ зегьы иадҳәаланы ицқьаны теориак ҭызҵаауа лабораториақәа ракәӡам, абри аԥсҭазаара иадҳәалоу лабораториақәа роуп. Нас лабораториа ҿыцнгьы иаартуп амшын аресурсқәа ҭызҵаауа. То, что на самом деле я считаю, что очень важным моментом, конечно же, является это подготовка кадров. Подготовка кадров и взаимодействие с Абхазским государственным университетом. Абхазский государственный университет — это учреждение, в котором практически все мы являемся преподавателями. При этом студенты Абхазского государственного университета в наших институтах проходят производственные практики, значит, стажировки, и это взаимодействие должно иметь более развитую форму. Сергей Михайлович уже упомянул важность базовых кафедр. Базовые кафедры имеют очень важное значение для подготовки и подбора кадров. Мы видим всегда перед собой самых талантливых, мотивированных студентов, которые способны быть учёными. Потому что учёным может быть только очень ограниченный, узкий круг людей. Учёный — это не просто грамотный человек. Учёный — это человек, который способен создавать новое знание. И их надо выбирать и выращивать так, как выращивают сеянцы в питомнике. И для этого требуются особые условия. И, на мой взгляд, то направление, по которому мы должны взаимодействовать, это создание не просто базовых кафедр, а научно-производственных образовательных комплексов, которые вовлекают и педагогов, и учёных, и лаборатории, которыми располагают институты, во взаимодействии с университетом, позволят создать другой уровень воспроизводства научной среды. Потому что самое главное в устойчивость научного сообщества — это способность воспроизводства. Академия делает очень многое, связанное с аспирантурой. Это то, к чему на сегодняшний день с гордостью можно сказать в 25-летие Академии, что, значит, у нас большое число аспирантов, это уже вошло в систему подготовки кадров. Но при этом нам необходимо расширить сферу, расширить базу, которая будет вовлекать самых талантливую молодёжь в процесс подготовки научных кадров и увеличить эффективность, значит, научной продукции. Еиҿакны иазгәашәҭоит, нас, абарҭ аҿарацәа рааӡара. Уи урҭ азыҟазҵо ауаа ыҟоуп. Нас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Анаҩс академиаҿы иаԥҵоу аспирантура аҟәшаҿы уаҟа рдыррақәа иацырҵоит. Аха егьа убыс акәзаргьы, апроблема шыҟац иаанхоит, ус ҳҳәар ҟалома? Нас, шәгәы ишԥаанаго, аҿарацәа аҭҵаарадырра радыԥхьаларазы? Уа апроблемақәа еиқәышәыԥхьаӡеит, нас, ауаҩы иуалафахәы шәҳәеит, даҽакы, даҽакы. Егьа убыс акәзаргьы, иҟаҵатәу, имҩақәас ижәбои аҿар аҭҵаарадырра радыԥхьаларазы? Ҳара ҳауниверситет аҿы, ус уҳәар ауазар, ҳаԥшаауеит, ҳабла рхуп, иҵегь еиӷьу системак, академиатә знеишьеи, авуз, ауниверситеттә знеишьеи, абарҭ реимадараҿы макьана инагӡаӡам ҳара ҳсистема. Аха уи ашҟа ҳхы хоуп, уи аилкаара ҳамоуп. Аха азнеишьақәа, абри шәымбо, ҳара нас акы ҳаҿымԥшуеи, Урыстәыла ишыҟоу аспирантура, егьи зҳәаз еиԥш, уахь ҳаныԥшуа, абарҭ иаҳхысыз ашықәсқәа рзыҳәа иааҟәымҵӡакәа аԥсахрақәа, аԥсахрақәа, аԥсахрақәа ишырҿу уажәраанӡагьы ирҿуп. Ажәакала, абра макьана цқьа ишьақәгылаӡам асистема. Аха сара сгәы зкамҳауа убри азоуп, ҳара ҳамчқәа абри ааӡара, аҿарацәа рааӡара ишазку иазкуп, ҳа ҳаангылаӡам. Уи ак ҟалаанӡа ҳәа ҳаԥшны ҳтәаӡам. Ус ҳтәар, нас авакуум ҟалоит, иҳазхарҭәааӡом, зҳәаз еиԥш. Абраҟа сара уажәы ҳцәажәара аҟынтә исҳәарц исҭаху, сгәы ҟазҵо. Убри Аԥсны Ахада ипресс-конференциақәа рҿы зныкымкәа, ҩынтәымкәа иҳәахьеит апроблемақәа Аԥсны данрылацәажәо, Аслан Гьаргь-иԥа, ари араҟа апроблема ыҟоуп, ара ахыбра ҟаҵам, ара ахыбра ҟаҵам ҳәа иахьеиқәиԥхьаӡо, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахыбра аҭагылазаашьа шыцәгьоу ҳәа иҳәахьеит, ҩынтә са слымҳа иаҳахьеит. Убри изышәцәыӡӡои хәыҷык сгәы ҟанаҵеит. Уи иаанаго иоуп Аԥсны Ахада академиа, анаука дазхәыцуеит. Уи угәы ҟанаҵоит хымԥада. Уи иаанаго иоуп уаҵәы, лшарак шааҟалалак, академиа ашҟа ихьаԥшуеит, финансқәа аҭахуп, хыбра ҟауҵарц азыҳәан. Аиаша ҳҳәап, уи аҭҵаарадырра иатәуп, хымԥада, ҽакы иатәӡам, абыржәы ҳиубилеи, нас иазкуп ҳара ҳхәыцрақәагьы, ҳцәажәарақәагьы, 25 шықәса ахыҵра, асасцәа дахьқәа ҳзаауеит. Даараӡа асасцәа иҳараку, асасцәа ҳзаауеит Белоруссиантәи аума, Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи, Урыстәыла академиа ду аҟынтәи. Убарҭ ҳара ҳакадемиа ахыбраҿы, апрезидиум ахыбраҿы, Марра, Марр имҩа жәба ҳәа иҳамоу аҿы исызцыдкылаӡом, сара уаҟа иҳазҳадкылаӡом, иԥхашьароуп ҳәа. Анцәа иџьшьаны иҳамоуп акы-ҩба хыбра, еиҳараӡак абри аботаникатә институти ақыҭанхамҩа институти рхыбраҿы, убрахь инаганы иҳадаҳкылароуп, убригьы ҳҭагылоуп, ара ԥсышәала сахьцәажәо схы иархәаны исҳәоит, уи зегьы узраҳәом. Убас иҟоуп ҳҭагылазаашьа, хымԥада. Ҳара насгьы даҽа момент заҵәык абри аҿарацәа рааӡара иазкны сҳәар сҭахуп. Абыржәы ҳара аиҳабацәа ҳамоуп, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥхьатәи апрезидент Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа. ИПИТ аҿы аус луеит, ИПИТ аинститут аҿы аус луеит Зинаида Всеволод-иԥҳа Шевцова. Арҭ аҩыџьа зыӡбахә сҳәаз, иҵегьы Ҳәатышь Георги Алықьс-иԥа. Абарҭ ауаа иҳаԥхахьоу заҟаҩы ыҟада? Абарҭ ауаа избан ас изалкаатәу ҳәа исҳәо? Ҳара зегьы ҳреиӷьуп, аҵарауаа ҳреиӷьуп ҳакәӡам са исҳәарц исҭаху. Ус зхы иаҭәазшьо ҳакәӡам, ара итәоугьы, егьырҭ ҳколлегацәагьы. Аха абарҭ ауаа рыԥсҭазаара зегьы ҿамҩак аанмыжьӡакәа аҭҵаарадырра иазыркит. Убри аҟынтәи абри асоциалтә зҵаарақәа рганахьала аҭҵааҩы, анаука аусзуҩы, аҵарауаҩ ихылаԥшра аҭахуп. Ҳара абыржәы аҿарацәа рганахьала апрезидиум аҿы иҳаӡбан, амза 2 рзы, ноиабр 2 рзы ҳалагоит, 2-и 3-и рзы аҿарацәа рыҭҵаарадырратә конференциа мҩаԥаҳгоит, ҳиубилеи иадҳәаланы, ижәдыруеит. Убри изыҟаҳҵогьы, дара аҿарацәагьы рхы агәра ргап, насгьы ами аиҳабацәа, иара аҳәынҭқарра иахагылоу рганахьалагьы, абарҭ ишҳахәаԥшуа, ишҳбап ҳәа, абри зегь гәаҳҭарцоуп, ажәахәқәа рҽазыҟаҵаны, абар шьҭа мызқәак ҵуеит, аҿарацәа рацәаҩны ажәахәқәа ҟарҵараны иҟоуп. Иара аҳәынҭқарра ахадарагьы, академиа ахадарагьы ирбарц сҭахуп, иаҳҭахуп абри аҿарацәа шҳамоу, ҳашьҭахь иааиуа, ҳа ҳнаҩс иааиуа абиԥара шыҟоу. Аҵарауаҩ иԥсҭазаара маҷӡак ауп еиҭа иацсҵо, аҵарауаҩ иԥсҭазаара убыс иҟоуп, иахьа днатәаны, аусумҭа ҩны, аартра ҟаҵаны изықәҵаӡом, ус иҟаӡам, дааҟәымҵӡакәа, абри, ишԥасҳәари, иԥсҭазаара зегьы убри иазкны дазхәыцлароуп. Ҳара експерименталтә институт ҳәа захьӡу иҳамоу мацара акәӡам, ҳаинститутқәа зегьы експерименталтәқәоуп. Ҳара експериментқәа ҳарҿуп ҳааҟәымҵӡакәа. Афилолог уи даҿуп, абиолог уи даҿуп, егьырҭ зегьы иҟало, иалҵуа ҳаздырӡом. Уи аҟынтәи уаҟа, ара, аҳәынҭқарра аҟынтәи агәрагара ҳҭахуп, сеидроума, аимадара ҳҭахуп, абарҭ азҵаарақәа аҵарауаҩ хәыҷык изыԥшра аҭахуп, алҵшәа ҟаларц азыҳәа. Уизыԥшыроуп. Убригьы хәыҷык иазгәаҭалазар сҭахуп сара. Нас убри зегьы уҳәартә иҟоума, ҳара ҳаҭҵаарадырраҿы, академиаҿы, ауниверситет аҿы ҳәа шәсазҵаар сара, аҭак сҳәоит, хымԥада иҟоуп. Апотенциал бзиаӡа ҳамоуп. Иаҭаху амҩа ақәҵароуп, ахылаԥшроуп. Ихьԥшым аҳәынҭқарра иара ихатәы атрибутқәа ишырҳәаз еиԥш иамазароуп уа, адгьыл, насгьы аҳәаақәа. Иахьа аҳәаақәа рзыҳәан апроблемақәа иҟоу аадыруеит алагаран аганахьала, иаҳаракгьы арахь агыларахьан. Убра, убри аганахьала, абри практика аганахьала иуҳәар ауеит, аҭыԥантәи анапхгара ҳацхрааны, абри Валери Емеи-иԥа Кәарҷиа иҭижьыз ашәҟәы аԥсуа топонимика ахьӡқәа ҳхы иархәаны, ҩышықәса рыҩныҵҟала еиқәҳаршәеит, ҳусуцәа еиқәҳаршәеит, убри Урыстәылагьы ҳацхрааз ыҟоуп уаҵәҟьа. ахсаала, аҳәынҭқарра Аԥсни Қырҭтәылеи ишахәҭоу еиԥш иарбаны, уи аҳәынҭқарра хада иахь инаганы ишьҭоуп. Убрантәи жәлар реизарахь иҽақәдырӷәӷәар акәхоит, уи уажәшьҭа анагӡаратә ус ҳа ҳнапы ианӡам. Аха убрагьы иара аҩныҵҟагьы административтә ҳәаақәа ҳәагьы ыҟоуп. Очамчыра араион, Тҟәарчал араион, Гал араион еидырҵеит, ишыжәдыруа еиԥш, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ирыԥсахқәаз маҷӡамкәа иҟоуп, иахьагьы дара-дара рыбжьара иртәу аҭыԥқәа, рыхьӡқәа, убырҭгьы еилкааны еиқәшьақәыргылаӡам, убырҭгьы ҟаҵаны иҟоуп раионк рзыҳәангьы. Ҳара уи ҳалагеит аԥхьа аҭҵаара, арахь мрагылара аганахьала иаҳа ипроблемоуп ҳәа. Аха иҵегь наҟ-наҟ иацҳҵарцоуп ҳгәы иҭоу. Аха абраҟагьы аҳәынҭқарра, ишаҳҳәоз еиԥш, аԥхьан ацхыраара ҳанамҭар, аҭыԥантәи анапхгарагьы убра иналархәны, ҳхала мацара ҳцаны, ҳакәшогьы ҟаҳҵоит ҳҳәар уи мыцхәароуп. Абас ҳамч еилаҵаны инаҳгӡо ус дууп ҳәа сгәы иаанагоит абри аус аҟынгьы. Ҳазҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Нас араҟа ахырхарҭақәа зегьы ҳархьымӡазаргьы, нас апроблемақәа ҳарзааҭгылеит, академиа иаҵанакуа аинститутқәа русура ртәы ҳҳәеит, ԥхьаҟатәи, нас аҿар рызҵаара ҳалацәажәеит. Иҵегь иаҳҳәаша шыҟоу здыруеит, аха шьҭа ҳдырраҭарагьы ахҳаркәшоит, убри аҟынтәи аҵыхәтәантәи сызҵаара. Ишԥажәбо аԥсуа наука аԥхьаҟатәи аԥеиԥш? Абриаҟара џьабаа баны, ҳхы иарбаны, нас ҳахьысны ҳаҟәыҵыр, ҳус уи акагьы ҳаԥсам ҳара зегьы. Агәра ганы сыҟоуп ҳакадемиа шышьақәгылаз. Агәра ганы сыҟоуп ҳаԥхьаҟагьы ҳаи шацҳҵо. Аҳәынҭқарра иацхраартәын. Зегьы иранашьоит. Абри раԥхьа иргылан, абри агәра гараны ҳусура иаҳа ишеиӷьхо ала. Аԥхьаӡа иргыланы, ара иаҳҳәахьеит анаукеи аҳәынҭқарреи изааигәахо. Ҽакала ԥсыхәа ыҟаӡам, аиҵыҵра, аизҳара, аԥхьаҟа ҳаԥшуазар. Даҽа моментк, аҿар анаука аус азыҟаҵара, анаука аус аҿы аагара, убри ихәадараны иҟоуп, убри аперспективагьы аԥхьа иргыланы ҳазықәԥозароуп, аус ду адаҳулароуп. Сара исҳәар сҭахуп зеиӷьашьарак аҳасабала абас. Ҳара ҳажәлар, сгәы ишаанаго ала, ҳҳәынҭқарра аҟны аиҳабырагьы, аус зуагьы, аҵарауаагьы, аҵара дзырҵогьы, ҳазегьы-зегьы иаҳҭаху убриоуп, ҳажәлар иҵегь ирманшәалан, ҳара рпроблемақәа рыӡбара ҳәа. Убри аҟынтә, зеиӷьашьак ала еиҭах исҳәоит, абри аҩныҵҟа иҳамоу апроблемақәа, имаҷымкәа ирацәаҩны иҟоуп, зегьы-зегь шаҳдыруа еиԥш, убри ҭаацәашәала ҳаидтәаланы, еибаҳҳәо, абри иазхәыцыр сҭахуп ҳауаажәлар, ҳаԥсуа жәлар раԥхьа инаргыланы, ҳҵарауаагьы уахь иналаҵан. Избанда, ҳара ҳгәы иҭоу зегьы-зегьы аҩныҵҟа иаҳҳәаша ыҟоуп, атәым тәылақәа рахь, уа зегьы-зегьы ҳаицҿакны, ҳаԥсадгьыл иазеиӷьу аусқәа наҳгӡалароуп зегьы. Иахьа ҳазнысыз 25 шықәса уанахәаԥшлак, имаҷым иҟаҳҵаз, аха иҟаҳҵараны иҟоу иаҳа ирацәоуп. Нас даҽакы, ҳара иҟаҳамҵар уаҳа иҟазҵода? Ҳнап иану, сгәы иаанагоит, ҳара иҳалшо ҟаҳҵап, аҳәоуеибыҭара ҟалар, аилибакаара ҟалар, аԥсуаҵас ишырҳәо еиԥш, ҳазегь џьара ҳаицҭахысуа ҳалагар, ҳазмиааиуа ус збом сара. Иамоума аԥсуа наука, аԥсуа анаука аҿиара Аԥсны ҳәа азҵаара аҭак убас иҟасҵоит, иамоуп, хымԥада. Хымԥада иамоуп. Аанкылашьа амаӡам уажәшьҭа, сгәанала. Ҳара еилых ҳамаӡам, иаҳҳәап, аԥсуа академиа, аԥсуа университет ҳәа. Ҳара абас, аҟзааран уҳәар ауеит ҳаҟоуп. Ауниверситет арҵара иазкуп, еиҳараӡак аԥхьа игылоу иоуп. Академиа аинститутқәа аҭҵаара иазкуп. Аха аҭҵаара арҵарада иауӡом. Арҵарагьы аҭҵаарада иауӡом. Ҳа ҳаимадоуп. Анаука, уи наунагӡа иҟазароуп Аԥсны. Уи ауп ари Аԥсны аԥхьатәи ахада, аҭҵаарадырратә академиа зеиҿикааз уҳәа, зеиԥш уҳәа, усоуп хымԥада. Уи ҳара иаҳмыӡбаӡеит, ус иҟоуп адунеи аҿы, аҳәынҭқаррақәа рҿы. Аҭҵаарадырра аразҟы уи наунагӡа иҟалоит, ихарахоит. Хымԥада, аҿарацәагьы иҳамбаӡакәа ишааиз, иарбан гану излааиз ҳазгәамҭаӡакәа, аҿарацәагьы ӷәӷәаны иҳадгылоит убысҟан, гәык-ԥсыкала. Ирыдысныҳәалар сҭахуп раԥхьаӡа иргыланы аиҳабацәа, аҭҵаарадырра зыԥсҭазаара зегьы азызкыз ауаа, аиҳабацәа, ус иҟоу ҳамоуп ҳара. Урҭ ҳара ҳгәы рыладууп, даргьы ҳа ҳала акыр, ишԥасҳәари, игәыӷуеит, ҳа иҟаҳҵаз, ҳа ҳџьабаа хара иргап ҳәа. Убарҭ ауаа, урҭ ирышьҭанеиуа аиҳабацәа, убарҭ инаркны ҳаспирантцәа рҟынӡа, уи ауниверситет аҿы, уи ҳаинститутқәа рҿы, абри аҭҵаарадырра знапы алаку зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, ҳныҳәа ду, ҳиубилеи. Ауаҩы аҭҵаарадырра знапы алазкыз, аартрақәа ҟазҵаз уи насыԥ имоуп. Убри анасыԥ хара иаго рыԥсҭазаара Анцәа иҟаиҵааит. Абзиарақәа рзаанаго, ҭаацәаныла, хаҭа-хаҭала, ҽаанбзиала шәнеиуеит зегьы. Иҭабуп даараӡа иахьа ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз, саргьы ишәыдысныҳәалоит ари амш, аҵарауаа зегь раԥхьаӡа инаргыланы, аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы аҭҵаарадырра ахырхарҭа хымԥада ихадоу аҭыԥ ааннакылоит, уи ус иагьаанхоит наунагӡа. Ари амш аԥсуаа зегьы, нас академиа аԥҵара зегьы иаҳныҳәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри аҟынтәи зегьы ирыдысныҳәалоит, иҭабуп, даҽазныкгьы ҳәа шәасҳәоит ҳастудиахь имҩахыҵыз.